Lagi, terus, terus. Kalau sawer mau penuh jangan berhenti. Model lo. Cang, bagaimana itu Cang? Kita laporan ke Babe aja Bang, Cang ya? Cang. Ini kan, ini dari empok kita, abang kita. Makasih ya Bang ya. Tapi terima kasih no. Iya. Lo dapet kan. Lo orang susah, kagak pantas megang duit. Lo udah pernah megang duit 50.000? Udah pernah belum? Oh, sering. Ya udah kalau udah pernah sama gue belum. Hah? Kemarin Leno nyanyi, ya. Begitu turun dari panggung jatuh terus mati, mau lo. Tuh. Ya, aduh, lah. Lu pegang. Tadi gua kasih gua. Bener, baru kemarin di Tangsel gua main. Nyanyi. Mati. Terus mati. Iya. Masih orangnya. Hah? Orangnya mati. Mati di Tangsel. Gara-gara ngambil duit saweran. Lah itu lu pegang, lu mati lu. Lah kemarin di Tangsel, di sini mah kagak. Abang pulang. Dan lagi ini, dia lagi kemarin majikan saya nih. Mbok kita mau nyanyi. Mau nyanyi. Bagaimana tak? Bagaimana Mang? Ya, sama terus terang memang ya. Kerjaan sudah rapi semuanya ya Cing ya. Bukan ada kerja malah pada nyanyi-nyanyi. Lo ngapain jadi bikin saweran sih Cing? Tetap aja minta lagu lagi tuh. Lo bikin saweran? Mang, tanyain dulu Mang. Gua kan di sini. Lu kan di sini kerja di rumah abang gua. Lah iya. Gua di sini sebagai saudara juga, adek juga, centeng juga. Lah pakai gua ditendang, sialan. Maksudnya begini, Paman. Iya. Kerjaan saya berdua kan udah beres. Iya. Apa salahnya saya kuburan? Hiburan, kuburan. Ah ini mah orang pada dipendem. Lu mah enak-enak nyanyi-nyanyi, seneng-seneng lu.